kublai pi baru timentang adon hangni ban pentip shepi ban ai kubori pi iwe kam tam kitu ki kon samla ki bala drop out di ka school bat ki bum don kam don jam timentang aku ban itu pi ba ka don ka wika training ka ban salong hanong stoin kata ka training ka de ka free training don kam ban sewi ya kan ka free training ka de ka bala panyai da ka MCSWA Skill Training Centre ka bala sponsor pat da ka MSSDS te hakane ka training ki don lai jai ki jai training kata ka training ka baningkong ka de ka home health age ka training ka ba ar ka de general duty assistant ka ba lai ka de ka housekeeping train yakini ki jai training barok banglai thoi phi kidi ki bala karshan daga Meghalaya State Skill Development Society Department of Labour's Government of Meghalaya ये कि जिंगडन काम की बापी हाफ सबमिट हाकने का ट्रेनिंग पे हाफ बन सबमिट देगा रिजल्ट पास क्लास 8 देगा बर्थ सर्टिफिकेट ते आर्टली की दूर पासपोर्ट के एपिक लनी का आधार बाद लाशा तंग कितु की बला दाखर प्रास ने बाद ये कने का ट्रेनिंग ऑन संग मंता ही उबनाई जून 2000 का जका बन पेनोंग कने का ट्रेनिंग ऑन पेनोंग हाका स्कूल रिखासी फ्री मॉर्निंग स्कूल बदन हा डोंग स्पेंग थावलंग मला हाबो न्यू नोंगstoiñ te akan tui pi bar ki kon samla ki bom don kam don jam shimi kani kum kalat ka kabuk sia na ka benta jong pi ba pin thau thmai ka yo ka kwat but onda pila da ban peda bikini ki training ro pi yo ai ka certificate ka ba ailing ba ka MCSWA Skill Training Centre but ka ba kham su tana shu e pi ro ba ling ba ka ne ka certificate pila ro ban yang halak ki jong ki jat ba pin seng kam seng jam but onda pila da ban peda bikini ki training bar ro pi yo ro e ka job placement but kaba kam kong san onda pila depan pendai begani ka training pio oro shibun ki jingmen toy nagani ka training te parlok baro ala da pile jakani ka training ka simpo de pilai banai ba pendai begani ka training nakan tui pi ki kun samla baro bawat pele e kani ka training namar kani ka training ka training ka bamdun kam ban siwi e henry ka long free te sa register no ele di kham kulai khnang ba phni ajing men toy te la da phiko ban te bi gijing tik bi ba bne ro phila ban kontak kini kini bar ki bangala ai te khuble shibun bye